Tänasest on kõigil soovijatel võimalik reisida Soome ning Balti riikide Taani, Norra ja Islandi vahel ilma vajaduseta jääda pärast reisi karantiini. Tallinkist kinnitati, et huvi Soome minna on hüppeliselt kasvanud. Tänasest on meie liinil taas 18 väljumist Tallinna ja Helsingi suundades ja huvi on märgatavalt tõusnud peale seda, kui Soome valitsus ütles välja, et on nemad oma piirid avanud ka turismireisideks. Nii et vähemalt Eesti poolelt me näeme praegu 30% broneeringute ja huvi kasvu ja kindlasti on see huvi kasv olnud lausa mitmekordne, kolmekordne ka Soome poolelt. Võib-olla mainiksin ka ära selle, et siis hetkel on võimalik kruisida Eestist Ahvenamaale. Juulikuus on siis võimalik ka läbi Soome Ahvenamaale jõuda. Ja tegelikult on eestimaalasele avatud ka liinid Riiga, et Tallinn-Helsingi-Riia liinil. Tallinna sadam kinnitab, et reisijate osas on lõpuks pilt muutumas taas rõõmsamaks. On juba märgata, et on sadades võib öelda rohkem reisijaid. Tuhandetes veel ei saa öelda, aga sadades on küll juba rohkem tänasest. Ja hea meel on see, et meil on isegi rohkem laeva külastusi või väljumisi Tallinna ja Helsingi vahel, kui seda oli näiteks enne kriisiaega. Et Tallink on lisanud mõned reisid, Viking Lainil on kaks laeva ja tänasest saavad reisijad ka sõita Muuga-Vuosaari liinil. Nii et elu läheb edasi.